Khajani takhurok, chongmari tai bisi dwkliya, buphuru phaino, buphuru phaino hwnwi nai, mwtaino sida surilaimang tonglaimani chini bororok. Bishes khlai chini Tiprasarok, mo 5 bosor buphuru kasinai, gori hai lori rima hwnkhe, tabuk 10ta tamjano 12ta khlai manai jat hwnkha hwnkhe, mo taklaini je 2023 ni Bidhan Sabha nirbachon o semano no khaina muchungmani chwng. Aswk khe muchungma, aswk khe muchung laijak. Norok tangwi muchung laijak bai khe abo sai mankha na. 25 bosor CPM no prosason no akai kha hwnwi nai bororok waisa change khlai nai lai se. Cholo paltai hwnwi slogan rwlainai. Aswk kha khlai chaka mo CPM no bo rwi nai khe bwla. Takarjala bo college wngliya, oro bo hai wngliya, oro bo sokliya hwnwi nai do waisa double engine ni sorkar hwnwi hinlainai rok no aro thanglainai Tripura rajyo no Takarjala no bo haino khumni bagan hai khe mang swnamwi da malaino hwnwi thanglaijakmani. Tini bai 5 bosor swkangni kok norok jotono khna khna. Mohai nirbachon ni somoy wngkhe sida Dharmanagar te Sabrum porjonto jotono chirikhok. Cholo paltai. Taklai cholo paltai ma rwsinai vote. Norok saima kana male vision document hwnwi nai kaisa prokash khlaikha BJP rok. Aro territorial council bo tongo. Aro nini bwrwi rokni, bwrwichwk bura rokni batta bo barinani kok sao. Kormochari rokni bagwi haino Saptam pay commission rwna pho. Bosoro bo haino neta rok phainai kok samani khnakha 50,000 chakri rwnani pho. A 50,000 chakri bo haino neta rokni uklok uklok tai himna nangliya. Mobile o kaisa miss call rwkha khe se nogo nogo chakri offer phai sogwi sinai pho. Aswk khe kok kaham samani. 9436597124 hwnwi nai 10ta mobile number rwi naimani tabuk nai naimale tamo wngkha ba. Tabuk nai naimani a mobile rwi naimale mobile se choliliya. Mobile kwmar to tong kwrwi khe sai se maliya. A miss call baba tabuk kwmai thangkha. A mobile o phone ribo tai tongliya, bas bajiliya tabuk. Biyang thangkha sini a 50,000 chakri. Biyang thangkha 50,000 chakri. Khajani takhurok chwng buchina nangnai. Abo simi able chini sikla chwlairokni yago, joto siklarokni yago tamo rwnani kok samani, abo ani kebo kok ya ble khajani takhurok. BJP ni netarok Delhi ni se tabor tabor neta phaichuo. Oro chini oro batalai abo mwtai khai thangjaka. Sorgo thangwi chini khorangno khwnawi nai hoito tamjani bo tini kha tong khe phano bini a atarok chini kok khna kha hwnkhe. Bono bo haino chwng but laikha, sachungo sai thangkha. Rangchak se budul manchu chini oro le chwng. Tipraland sanai IPFT ni Supremo thakjak borok se phaichu wngkha hwnkhe ba. Tamo tongsa Rajesh no usta rinai bo phai bono thik tongta. Oro ba rangchak budul mansinai chwng. Khamtale mwsanai bo sabo. Sabo ba nini khumtlang ruinai mwsanai bo tabo. Saikul kwrwikha. Aswk khe Greater Tipraland, tamoni Tipraland no mansinai. Thabo thangsinai. IPFT ni Supremo se phai bacha phai wngkha ba. Abon se tei kok khwnatok to tongsiba. Abon se tei tongthok ta tongsiba jorao. Khajani takhurok. A nirbachono procharo phainai Delhi ni tabukni Home Minister, aphuruni BJP ni Sarba Bharatiya Sabhapati, tei keboni abo Amit Shah hwnwi nai. O Takarjala High School o nungna bwlwi ang joto tuku muitu tongmani. Helicopter kaui se phaisu, helicopter phaiwi nai. Yango da oro da buro jani jonosabha khlai klang thangkha. Aphuru tamo saka Amit Shah? Norok jotono khwnabai khna mole oroni borok. O kami amchaini borok. Takarjalani borok khwna khna bwle. Sei din Amit Shah kok samani abo tini 5 bosor kakha biyang thangkha BJP rok sani. Aboni jobab chwngma rwkha khajani takhurok. A jobab rwnani bagwino o gori kata hai soitano 12ta khlainai jodi nirbachon khlaima hwnkhe semanono khlaimana, khlaima hwnkhe hamjak tongmani tabuk 16 tarik February o wngkha khajani takhurok. Ei 16 tarik February belai kheno guruttopurno. Norok sai mankha na, tini hai salo 25 bochor sorkaro chanarok porjonto paharo kai maliya, nirbachoni jonosabha porjonto khlai maliya. Othocho 25 bochor sorkaro tongkha Marxbadi Communist Party ni netritwe sei Bamfront sorkar. Sei dolno khomota chut khlainai, double engine ni sorkar tubunani bagwi nai, borok jotono khatung khatung khe vote rwmani yagulo. Khajani takhurok, chwng tini tamo nukha ba? Tini hai 5.5 bochor swkang IPFT sara paharo kebo meeting sitting khlai maliya. Ao, do kok kwrwi. Chini borok bwswk dukhu kosto no kosto hinya winai, dukhu no dukhu hinya winai, choba o nokhor china ba. Logi rikha bwle IPFT no. NC Debbarma song tini mwtai khai thangkha. A tini IPFT no sabo logi riya tongkha ba. Chini borok bachinani, chini borok khorok tisawi tongnani. Buini unoto jat hai kheno chwng bo haino o swngcharo khorok tisai tongnani. Bagan bari wngnani, gari gura bari wngnani, chakri bakri wngnani, amchaio college, technical college, engineering college, medical college wngnani sabo muchungya tongba? Aboisoi muchungo chwng. Chini Takarjala bo haino air condition market sabo khaina muchungya tongba? Agartala ni sei composite market, orthat sei air conditioner market, o Takarjala bo chwng khaina muchungo, o Jampuijala bo chwng khaina muchungo, chini Khumulwng ADC headquarter bo chwng khaina muchungo. Sabo a imangno muchungya tongba? A imangno sabo mungsango tubuya khaina muchungya tongba? Khajani takhurok, chwng tini ma bujinai. Aswk khe shoktisali tongmani ma IPFT. Kwlai se khe noita sito ata dwngwi thangkha. Ata dwngwi bono, boni bangra saka silai surinai, o rajyo BJP sorkar phaikha. BJP sorkar phainai, IPFT no dongso khlaikha. Biyang thangkha nini Tipraland? Biyang thangkha chini Tipraland? Oboni bagwino sei bororok, chini bororok, belai kheno chotur, belai kheno uansugwi nai. Kha sio chini bororok, kha siya wngya. Tini nutun ekta disa. Tini ekta nutun lama nukphikha. A lama sabo soi tong tabuk? A lama sabo suno phunugwi tong? Kebo liya tabuk. Chini siri sitini simi jug jug chini o hano rokha khlai phainai. Jei poribarni dulote, jei poribarni karone chwng tini sak sakno Bharatiyo ba Indian hwnwi mano. O Raj poribar, Bubagra Pradyut Bikram Kishore Manikyoni poribar. Sei Bubagra Raj poribarni susontan, rajani bwsa raja, bo bwswk kaisa neta kotor tongmani. India ni ekta political tabukni present situation o, chini present situation o, tabuk chini Bubagra, norok saiman, ekta national party ni ekta sorbobharatiyo secretary tongmani. Je dol Bharat swadhinota twi phainai, je dol 12 bochor sobche kwdwkma sal twinai sorkaro tongnai, sei Congress dolni national secretary tai rajyoni bo sobhapoti. Bo tini uansukha, e Bharati hara minister jonojati gushtino mo Tiprasano bachinani bagwi nai. Ang tei national party khlailiya, tabuk nijini regional party khlainai, mo Tiprasano rokha khlai nangsinai hwnwi nai. Tabuk khorang kwtwi bai khe chwngno kobogwi tongo thansani mario. A thansani marini bodolni bumung kha tabuk Tipra Motha. Boni bagwi chwng tabuk Tipra Mothani bisingtwi chwng tini oro agi CPM bo khlaidi, oro agi INPT da khlai, Congress da khlai, BJP da khlai, chwng tai sai maliya. Chini uansuk mankha, o Raj poribarni chwng sontan. Raj poribar chini unity ni symbolic, thansani protik. Sei jaga chwng one last fight, one family o tongwi nai, chwng choba ma khlaiya nangnai hwnwi Bubagra tabuk joto lukunono kobogwi tongo. Phaibaidi takhurok, phaibaidi. Phaibaidi bukhurok, phaibaidi. Lama korowi ta tongsidi. Ayang lama bejoa ta himsidi. Phaidi one last fight, Greater Tipraland, o Tiprasano rokha khainani bagwi hwnwi nai tabuk chirikhogwi tongo khajani takhurok. Aboni bagwi chwng tini Bubagrano logi ma rwlainai khajani takhurok. Chwng tini onek bororok tini hai salo hwnkhe nirbachon agi rogo hwnkha hwnkhe agini Bidhan Sabha nirbachon takla bai phelaijak. Nirbachon ghosna rwmani dinon se CPM rok hwnkhe logi logi no se bongni nirbachon ni prathi 60 ta Bidhan Sabha bachanai rokni a prathi ni bumung ghosna khlainai nomination se rwlai tonglaikha. Kham ta mainai nini RO office o thangwi nomination rwlaimani. Tini jora CPM rokni nomination sao sao manai prarthi wngnai gusuna wngya kho. Hoito tini sairok phano wngwi mano. Congress bo khlai maya kho. Oroni sorkaro tongnai BJP suno se khlai manya kho. Sabono kiriwi khlai maya wngkhana. Sabono kiriwi? Abo kirimani kho thansano sini Greater Tipraland sanai so Tipra Mothano kirimani. O Tipra Mothano lachimani abo hai khe tabuk chwng nugwi mano khajani takhurok. Obono asol kok. Aboni bagwi tabuk chini sanmung Bangladesh sorkarno sanani kok ya. Chini sanmung Pakistano buya. Chini sanmung America o buya. Kintu Bharat borshoni tabuk o Bharatno chaloknai khe BJP dol. O BJP ni neta kotor kotor bubagrano love letter roma hai khe rohor rohor tabuk. Miya bo haino love letter ma rohorkha. Kotobar love letter phaikha sai maliya. O IPFT rok haikha hinkhe rang bai se bubagrano painani bagwi sai tongo. Bubagra poriskar saka, rang bai ano pai maya, Bharat borshoni kono rang sramjani machine kwrwi. O bubagrano pai maya khajani takhurok. Kebo bo borok wansok tongna, chini bubagra bo da haino NC haikhe pai paijakno. O member song hai, rang bai da pai paijakno last muhurto hwnwi tongo khajani takhurok. Tini phungo ang oro finance swkang bubagra sao, Rajeshwar, kono din ang compromise khaya, chini Tiprasani thangnani manthai riya hwnkha hwnkhe. Obo butu narak di hwnwi sao bo naisik. Bwswk kok phan gwnang, bwswk kok kutuk, bwswk kok kwrak, obo chwng tini nongthani haino hai bubagrani warrior chwngni, bubagrani kaisa sipai wngwi chwng nongthani o bini message no chwng khna rw khajani takhurok. Tabukbo Delhi thangjak koyek jona chini leaders no nung nahaka bo phaidi kok salainai. Bharat borshoni Pradhan Mantri, Bharat borshoni Home Minister, Bharat borshoni se Home Minister Amit Shah chwng nugwi tongo chwngno. Chini netano, chini bubagrano, chini rajano. Bono se neta, chini raja se bo netani sai saka, netani sai saka. Ei je bubagrano to onek bano prolibono khuruka, onek bano offer ka. Bo kuno offer tofar bai chini Tiprasani thangnani dabi kwrwi hinkhe bono boiri maya, bono soiri manya. Kendro montri bono yapharka, bono MP theke kendro montri yapharka, deputy CM rok poito samna hwnwi sao akol kwrwi wansa rok. Deputy CM da tokok raja, chief minister ni sai phano se chini Tiprasani mokolo hwnkhe chini raja se kotor kuk chini bwkhao. Nwng ai deputy CM rok bai, montri bai chini bubagrano bani manai, manya khajani takhurok. Orono pharak wnglaio, orono byatikorom difference wngo. Mo NC Debbarma ya, mo a somoi tabuk chini dolo phaijak, o IPFT ni montri, chini member Jamatia no thokok rwinai, BJP rok thangnai aphuru ni Bidhan Sabha nirbachono o rajyo khomota phaima khe phainani imang phano ta nuk di. Chini no dabi riya hwnkha khe norok bai kunu kok sana si kwrwi kha tai khwna sonini bisingo hwnkha khe o jaga thangwi sogwi tongkha tabuk khajani takhurok. Oboni bagwino taklaini o nirbachon, o bagwino guruttopurno belai khe nirbachon, thansani mari o chwng tabuk phainai. Onek borok agi o, o BJP rok hano, bono a dabi obantor, bono o dabi sampradayik hwnwi kok sao. Sabo sampradayik hwnwi kok sa, BJP neta rok bo sao. Sabo sampradayik kok sa, CPM neta rok bo sao. Sabo sampradayik hwnwi kok sa, chini rajano, abo wngkha sei Congress ni neta rok sao. Joto neta rok no sabole sampradayik bo chini raja. Chini raja da sampradayik, na a sanai rok da sampradayik norok wansuk naila. Timo rajyoni itihas naisik naidi. 184 jona raja rajoktoni itihas poriwi naidi. Je borok itihas siya, je borok itihas porina rwngya, siboi siya, amtwi borok hwnkha khe rangni lube kwlainai tabuk o Patal Kanya hai khe kwlai tongmai khe ta. Ek somoyo Patal Kanya chirikhok kok sa bwle, norok khna khna bwle. Ha, foreigner go back, bidesi bitoron, foreigner go back. Ha, tamo jani, tamo sason hwnkhe borok khe slogan rwmani. Chini ha, chini sason. O Patal Kanya, o Biplab Kumar Deb, agini Chief Minister, tabuk Rajya Sabha ni MP no foreigner, bidesi hinwi kok sao. Norok khna khna bwle, aswk khe gorom ba. Mar dora tongtao bwrwi ba. Thong thong aswk. Mar kheno dora tongo hwnwi ang sunu se. Ale asa khe chini Tiprajwk bo chini bwrwi masa le. Chini Tiprajwk khoroksa ala achaikha hwnwi tongkha. Mo mano tongo mo bwrwi. Delhi boino talangwi Tiprasa rokno, Tiprajwk rokno rignai rikuni khugwi nai bostani rignai kanwi rwkha. Abo kom da? Bwswk bini thani bukhugo montro gwnang, montro gwnang hai chwng nukmani magic tongo hai chwng nukjak se bono. Mo magician se wngkha bwrwi. Hai khe aswk Delhi hai rajdhani, Bharatborsoni rajdhani se jontro montro talangwi nai bosta le kanwi manai aswk le kwlaisa kebono nukjakhu, bole mankha. Hingkhe chwng khakai naimani bosta kankha hingkhe Tripura rajyoni wansok naikhe kharwi ma thangbainai. Abtwi khe chwng khakamani, o nogo chwng thampui bangkha khe mosquito tamjani tabuk dupkathi rok sogwi rwma hai khe kharma hai, bosta kankha hingkhe wansok rok sumse kharwi ma thangnai Bangladesh o. Abtwi khe bo tini borokno bisas karwi nai, aphuru chirikhokha, "Foreigner go back." Je borok Biplab Debno foreigner bidesi hwnai, a bidesi, a Biplab Deb se Ayushman Baba. Hwnjak twi se BJP se khai thangkhe. BJP khai thangkhe bole tabuk. Beng thangkha tabuk nini. Se foreigner go back beng thangkha. Patal Kanya bukhuk nwng lama koroi ta thongni. Abo chini bubagra ahaban khlai tongo. Lama ta korodi. One last hoita phaidi. O kok se chini bubagra khorang kwtwi bai tabuk nungwi tong kha jani takhurok. Ei jaga bachai chwng tini bubagrano chwng logi ma rwlainai. Aboni bagwi bo Jitendra Chaudhary no bo kobogo, aboni bagwi bo jotono no kobogo, swngcharni Tiprasa o hao tongnai joto thuruksa Tiprasa Manipurisa jotono wansa jotono kobogwi tongo. Onek borok wansogo, TS, tamo TCF khlaima bai, o, tabuk tamo wansa se bubagrani dolong thang gablei, wngsai baksa tongjaokha. Tai lama kwrwikha, somalochona khlainani, criticize khlainani, wansukna rwngya. Bubagra bwswk khe wansukna kwrwng, wansukna kwrwng mano hinjinai bono pondit. A pondit ni kokno no raja ni bwsa raja pondit no abo sai tai kuno borok se kwrwikha sini. Aswk khe bo kwrwng, sabo tabuk sampradayik khinai bono? Age je borok bubagra sampradayik khinai, bo se tabuk TCF bangkha. Bo se tabuk Greater Tipraland chirikhokma tongkha. Nini Tiprasa thangnani bagwi nai Greater Tipraland no chirikhok tongmani abo ba kaham se bwle. Wansa truksa phai chirikhok tongkha da Manipurisa. Obo wngkha bubagra. Obono se real magician hwno. Obo se real jadu montro kwrwng hwno. O bubagrani thani o aswk khe power tongo. Abo wansugwi si maya baksa borok agi. Aboni bagwi da bubagrano kirijak. Bharat borshoni Pradhan Mantri porjonto kirijak. Bubagra kok samani abono khe 10 bar, 12 bar o YouTube o thangwi man hai pho Bharatni Pradhan Mantri se. Aswk jorotwi tabuk chini bubagrani kokno Bharat borsho ya prithibini onek borok se ma khwnao. Aboni bagwi bubagrano sudur sei London o porjonto nini talangwi nai kok ma saru. Prithibini jotoni nami dami university, Oxford University, Cambridge University o abo bukhukni kok doba. Abo wansuknani, wansuk se wansukma bai bole bahai khe abo sombhob. Aboni bagwi bubagra kaisa khub powerful. Aboni khajani takhurok, o Tripura rajyo chwng bokhorok tisai tongnani bagwi nai, bwskang sal 16 tarikho, jephuru 5 taka jolao chwng NC no bul khlai vote rwmani hakiya, Tipra Mothani je warriors, je neta, je prarthi bachanai, bono kaham khe phan rwinai. Bahai kaham khe bubagrani sei thansani mario, o Greater Tipraland sanmani mario, o Tipra Mothani prarthi rokno kwbang vote bai vote rwinai Bidhan Sabha o rohodi. Bidhan Sabha rohorinai Greater Tipraland ni kok sanani bagwi rohodi. Oro Bharoti halam Tiprasani khorok tisawi tongnani, bachiwi tongnani, existence tei survival ni bagwi nai vote ri rohodi khajani takhurok. Obo nong thani ang mo sanja jorao khabai khubai nong thani yak phologwi nai khulumwi nai nong thani vote sanjao. Bul ta khardi, khoroksa phano ya, kebono ta naisidi, tabuk gone nai phaikha bole thachung ani swkang sanai kok sanai rok kaham kaham sai thangkha. Bharat borsho jogdan rwmani yagulo oro Congress sorkar chalukha. Onek chini borok dukhu kosto mankha jorao bo. Aboni pore 10 bosor CPM Nripen Chakraborty ni, 5 bosor Dasarath Dev ni, 20 bosor Manik Sarkar ni, tabuk nukha Tei dosa kwcharo phainai TJS bai Congress sorkar bo nukha, tabuk nukha cholo ulta, cholo paltai hinwi hinwi rokno. Aboni bagwi chwng tini simi ma chirikhoknai, cholo ultai, chini dabi riya hwnkhe cholo ultai, chini manthai riya hwnkhe cholo ultai. Abo tini swmai tangwi chwng bwskangni 16 tarikgo chwng ma thangnai khajani takhurok. Kaham khe tukui musui jati dakti khe, dakti airinai musung khe suri bai dakti airinai, EVM thangwi vote hwnani bagwi nai, jotono Isor thani suriwi nai, kaham khe chini bubagrani juddo, nini ani thangnani juddo, democracy ni juddo, vote ni madhyome juddo o kwplai khlainani bagwi nai, jotono kha bai kha kaham khe rwlainai, yak bai yak rwlainai, thansani mario tonglainai, jotono kwplai khlainani bagwi nai, swmai tangwi nai, chini vote rwnani bagwi kobogo. Bubagrani naisingmungno sompurno khainani, sopol khainani, nini ani thangnani sopol khainani bagwi nai, a jaga tongnani bagwi kobogwino ang tei kwbang kok saliya. Aswk jorano tini jora tei kok sawi kok mwthak sinai, khwna soni bisingo chwngbo haino sao bachanai bachaya clear wng thangani. Jotono kaham khe norok tongdi, norok kha ta baidi, jesa phano prarthi wngthung, bo Bubagrani no prarthi, jephano prarthi wngthung, Tipra Mothani no prarthi, a prarthini beparo sab bo wngkhale bo wngya, bo chaglak, bo khe chagnai, bo khe chaya, a kok rokno tini simi bondo khlaibai sidi. Hambai khulumbai kha, jotono hambai, Bubagra lokthung, jotono hinwi baisa. Bubagra! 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 Greater Tipraland! Greater Tipraland! Greater Tipraland! Hambai.